Berikut adalah kisah Abu Nawas versi fresh dan terbaru dari sang admin dengan judul Kejeniusan Abu Nawas berdebat dengan Menteri Istana. Suatu hari istana mengadakan lomba debat akal-akalan. Pesertanya adalah para menteri, penasihat, dan orang-orang terpandai di negeri itu. Tapi yang menang bukan yang paling benar, melainkan yang paling bisa membuat lawan kehabisan akal. Abu Nawas tentu diundang untuk membuktikan bahwa para peserta juga mampu menyamai kecerdikan Abu Nawas, bahkan harus melebihinya. Setelah semua peserta berkumpul, lomba segera dimulai tanpa Abu Nawas yang belum hadir. Lomba sudah berjalan setengahnya dan yang tersisa adalah yang hebat dari yang terhebat. Abu Nawas pun datang terlambat dengan pakaian compang-camping dan membawa sapu lidi. Ketika gilirannya tiba, lawannya adalah menteri paling serius yang terkenal tidak pernah tertawa seumur hidupnya. Sang menteri mulai berdebat dengan argumen panjang lebar, penuh istilah rumit, sampai para penonton menguap karena bosan. Sementara itu, Abu Nawas pun juga merasa bosan dan hanya berdiri menatap langit-langit ruangan, celingak-celinguk menghitung ubin dengan jari kaki sampai memainkan pakaiannya karena saking bosannya. Semua hanya memperhatikan Abu Nawas dalam keadaan bingung. Tak ada satupun yang menghiraukan ucapan sang menteri. Tapi juri tidak bisa menyela karena aturan debat melarang interupsi sampai peserta selesai. Saat menteri selesai dengan argumennya, Abu Nawas tanpa bicara sedikit pun untuk mendebat, membuka bungkusan kecil dari balik bajunya yang isinya kacang goreng. Ia menebarnya di lantai sambil duduk santai, lalu mulai menyapu kacang itu satu persatu dan perlahan ke sudut ruangan dengan sapu lidi. Sambil bersiul, menteri marah. Ia berdiri menunjuk Abu Nawas dengan penuh emosi, tapi belum sempat bicara, Abu Nawas mengangkat satu kacang terakhir tinggi-tinggi, menunjukkannya ke semua orang, lalu meletakkannya ke dalam sakunya seolah itu harta karun paling berharga. Penonton masih terdiam dan menatap serius Abu Nawas dengan penuh kebingungan. Bahkan sang raja merasa keheranan dengan rasa penasaran yang tinggi. Ketika juri akhirnya menanyakan maksud dari semua aksi aneh itu, Abu Nawas hanya menunjukkan selembar kertas yang ia tulis sebelumnya, isinya sebagai berikut. Aku tidak berdebat dengan orang yang menganggap dirinya selalu paling tahu di antara yang tahu. Seolah tumpukan kacang yang padahal isinya sama saja, tapi merasa isinya yang terbaik dan belum tentu baik. Sombong, karena percuma membalas orang yang tidak mau kalah. Tidak akan ada habisnya, tapi aku bisa dengan mudah mematahkan kesombongannya tanpa berkata sepatah kata pun. Dan itulah salah satu kacang yang tetap tenang dan diam dalam segala situasi. Debat selesai. Semua penonton termasuk juri dan Baginda Raja pun berdiri memberi tepuk tangan atas kejeniusannya mendebat sesuatu di luar perkiraan. Lawannya pingsan karena malu. Dan Abu Nawas, ia pulang dengan hadiah, kacang goreng, dan sapu lidi yang sekarang dianggap alat debat paling sakti di kerajaan. Tamat. Nggak habis pikir betapa jeniusnya pola pikir Abu Nawas ini, ya. Gokil.